Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Pheej Hmoob muaj caij muaj nyoog rov qab tau los ntsib nej. Hnub no kuv yuav tuaj mus tham me ntsis txog qhov Saub Ntsuab thiab Yaj Siv Loob nkawd qhov teeb meem uas tshwm sij hawm nyob rau saum huab saum cua. Kuj yog tias kuj kawg nkaus rau lub sij hawm ob peb hnub dhau los no thiab. Nej cov niam cov txiv nej sim nrog kuv feeb thiab kuj nrog kuv mus saib thiab, leej twg yog tus yog, leej twg yog tus no tsis yog yom. Tab sis raws li qhov kuv pom Saub Ntsuab nws kuj hais tsis yuam kev thiab. Yog no kuv yuav tso me ntsis lus ntawm Yaj Siv Loob ua ntej thaum kuv yuav muab lawv coj los mus hais lossis kuv yuav muab tham ncaj nruab nrab xwb, kuv yuav tsis muaj tus twg thuam tus twg, tab sis raws li qhov kuv saib kuv pom dhau los kuv yeej pom tias yawg hlob Saub Ntsuab no yawg kuj ua tau zoo thiab, yawg kuj tsis hais txhaum loj npaum li cas rau Yaj Siv Loob thiab. Yog li cov niam txiv kwv tij neej tsa nej ho los koom kuv rau sij hawm no thiab peb ho los sib mloog saib Yaj Siv Loob ho hais li cas, ua li Saub Ntsuab ne, Saub Ntsuab ho hais li cas thiab, ces lawv qhov teeb meem yuav mus muaj hais lus tsis sib haum tsis sib nkag siab tag npaum li. Vim peb sawv daws yuav ua YouTuber, peb sawv daws yuav tsum tau sib mloog sib coj, yuav tsum tau sib qhia nyob rau hauv saum huab saum cua no. Xws li peb tham txog tej cov duab lossis tej tooj thoj lossis tej duab uas Yaj Siv Loob tau muab coj los mus tso, ces ib yam li tias hlob Saub Ntsuab kuj tau los mus tham txog qhov uas nws muab tham li no, li ub li no, tab sis Yaj Siv Loob hais tias nws kuj tau thov kev tso cai los ntawm nom tswv lawm thiab. Ces peb kuj tsis tau paub tias qhov twg kuj yog qhov tseeb, yog li nej sawv daws soj qab peb ho los mloog. Muaj tej yam nej twb pom lawm tab sis muaj tej yam nej tsis tau pom ne cov niam txiv neej tsa na, teeb meem yuav los loj zuj zus. Yog tias txawj sib hais ces ib los ob los xwb tag, tsis txawj sib hais ces yuav ua kiv toj kiv peg thiab yuav ua nrov mus lawm zuj zus thiab yuav ua mus ces yuav tsis sib haum na. Peb yuav muab tej no coj los ua xaiv ua lus coj los sib tham mas YouTube ntim tsis tas, YouTube ntim tsis tas. Nyob rau niaj hnub nim no mas cov neeg tuaj hneev tim toj ntob kuv pob kub mas ntau kawg kwv tij. Tab sis kuv xav hais tias tej ntawd yog koj coj mus hais zoo li koj yog ib tug poj niam yau. Luag niaj hnub hais tias tus txawj hais ces tawg lub paj, tus tsis txawj hais ces txi lub txiv. Txi lub txiv mas meej meej tiag, tab sis txi lub txiv mas luag mob siab rau koj dhau lawm. Hais lus ces kuv nyiam ua lub paj hais xwb, leej twg nkag siab ces nkag, tsis nkag siab ces tsum xwb. Kuv tsis nyiam hais tias Yaj Siv Loob koj, Saub koj, kuv tsis nyiam hais tej lus no, vim yog ib lo lus peb Hmoob yog ib co neeg siab lus lus, yog thaum koj mus noj luag nkaub tuav luag npe ces thaum ntawd luag yuav tawm tsam koj lauj. Ho yog hais thuaj pais nyob rau saum YouTube ces kuv qhia rau koj tus ua tij hais tias tus txawj ua li cas yeej meem ua, tus txawj hais li cas yeej meem hais, tiam sis thov kom txhob noj luag nkaub txhob tuav luag npe. No yog kuv lub tswv yim, no yog kuv lub idea. Ib zaug no peb ho rau mus mloog hlob Saub Ntsuab cov lus thiab, peb kuj hnov ib leeg ib qho me xwb, kom peb thiaj to taub vim zaj video no kuv yeej muab mloog mus mloog los lawm, kuv yeej nkag tau tias lawv hais lus tsis sib nkag siab xwb, kuv xav tias yeej yuav tsis muaj teeb meem li, tab sis nyob ntawm lawv kuj tsis paub tias li cas thiab yom, peb ho mus mloog Saub Ntsuab thiab nws ho li cas thiab na. Rau qhov hais tias nim no li uas Yaj Siv Loob hais yog koj noj luag nkaub tuav luag npe lawm no ces yuav tsum tau tuaj sib tawm tsam xwb xwb li. Saum huab cua zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj ntsib nej rau ib zaug. Kuv nyob rau saum huab saum cua na, koj txhob xav cas. Tus kuv yuav los hais no yog muaj lub npe hu ua Yaj Siv Loob. Koj kuj muaj peb tug account los yog peb tug YouTube. Tus account thib ib muaj lub npe siv hu ua hais tias Tsev Khaws Xov Xwm Hmoob. Tus account thib ob muaj lub npe hu ua tias Saib Hmoov Saib Kab Teg. Tus thib peb kwv tooj qhov teeb meem tshwm sim no. Raws li kuv saib hauv mas koj hais ib clip thaum lub 10 hli vas thib 7 2020, clip thib ob yog thaum lub 10 hli vas thib 10 2020, clip thib peb yog 10 hli vas thib 13. Koj puav leej hais txog yawg tib si hauv. Ho kuv cov na, kuv hais peb clip, thawj thawj clip yog 10 hli vas thib 7, kuv hais txog kwv tooj teeb meem tshwm sim li cas li cas nyob rau hauv lub zos, ces lub npab ces lub moos na. Ho clip vas thib 10 yog kuv los mus teb yawg tus tij laug hu Kaus Lim. Clip vas thib 14 kuv puav leej los mus teb yawg tij laug cov qhab tham thiab xwb os. Kuv tsis los mus txuam yuaj rau Tooj lawm na. Hais li no rau koj paub, kuv muab ntsia koj cov clip hauv no, koj puav leej ua li kuv ua, koj puav leej ua li lwm leej lwm tus ua, txhua leej txhua tus ua. Tab sis koj siv tus account uas saib tes tuaj los mus hais kuv mas koj hais tias yog koj yog kuv nyob lub teb chaws no ces koj yuav tsis muab lub sij hawm no coj los mus qhuab ntuas los yog cob qhia lwm tus lawm, es koj yuav muab lub sij hawm no mus khwv nyiaj lwm yam. Kuv teb koj li no kwv, Kev ua YouTube thoob plaws lub ntiaj teb daim luj pua no puav leej ua dawb xwb, including koj, kuv tib si, leej twg ua los tau tag nrho. Kuv tsis paub hais tias teb chaws tim nej yog ib txoj laj kam tseem ceeb full time rau nej los tsis yog, tab sis tim peb no nws yog ib qho habit, ib qho kev ua si tham pem es yus siv yus lub sij hawm seem los mus kov YouTube xwb na. Nyob rau nqe ob no, los yog qhov ob koj sau ntawv rau kuv lub ntsiab lus no, koj hais tias kom kuv yuav tsum tau muab kuv clean mas tshem, vim kuv tsis tau cai los ntawm cov tswv cuab xws li kwv Tooj lawv. Es me kwv, yog kuv tsis tau cai es koj tau cai los, los yog koj tsis laib cai ib yam li kuv thiab? Kuv ntseeg hais tias koj thiab kuv wb puav leej hais tib lub sij hawm, tib hnub tsem tsawv, kuv tsis paub tias koj tso pes tsawg xuab moos ua ntej, kuv ho tso pes tsawg xuab moos ua qab. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, xws li nej twb hnov lawm thiab qhov teeb meem uas Saub Ntsuab tuaj los mus hais Yaj Sis Loob los sis Yaj Sis Loob tuaj comment rau Saub Ntsuab kom muab cov clip ntawm Tooj Thoj tshem. Ces qhov cov clip ntawm no ces peb cov YouTuber nyob rau Nyab Laj teb no peb kuj ntau tus peb kuj mus tso lawm thiab. Tsis yog hais tias ib zaug no hlob Saub Ntsuab ib leeg tso yom. Peb sawv daws tso, Hmoob Nplog tso, Hmoob Nyab Laj tso, Hmoob Meskas tso, Hmoob Thaib tso, coob coob tus neeg tso lawm. Ces ib zaug no yog ib tug uas kuv tsis paub tias Hmoob Nplog txoj kev phem ces lawv pheej muab npog tag li. Lawv txoj kev zoo yog lawv pheej tsis tso tawm no na, pheej tso qhov phem los tawm nkaus nkaus xwb. Ces ib zaug no ces thiaj li nws tua neeg hauv noj ces sawv daws tuaj muab hais xov xwm saum YouTube no coj los tso rau sawv daws tau saib ua ib txoj kev kawm xwb. Ces lawv tsis txaus siab, cov Hmoob Nplog ib txhia lawv tsis txaus siab lawv thiaj li niaj hnub tuaj hais li no. Twb tsis hais tias Saub Ntsuab xwb na, kuv 52 mus rau ob peb tug cov YouTuber nyob Nyab Laj teb no, mus rau Nplog teb los, mus rau Meskas teb, coob coob tug tuaj neeg tso. Txawm tias nws yog ib tug nom tswv, ib tug nab loob los thaum qhov no yog qhov thaum ub xwb, qhov dhau los xwb, ho lub sij hawm zaum no nws twb tsis meej pem, nws twb tsis ua nom tswv. Yog nws ua nom tswv yeej tua neeg thiab mas nws lub txim haj yam hnyav. Hnub no kuv yuav tuaj tham ncaj qha rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws paub tias kuv yuav los cheem Yaj Sis Loob thiab Saub Ntsuab nkawd rov qab los ua tib neeg, ua phooj ywg, thov txim na, rov qab los ua phooj ywg, rov qab los nim no muaj dab tsi los sib hlub sib qhia saum huab saum cua kom peb cov me nyuam yaus los sis peb cov kwv no tau ib txoj kev kawm pub rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Peb sawv daws tau hnov es peb ua ib txoj kev kawm rau peb yuav caum nej qab, tau nej lw yuav ua YouTube ib yam li nej thiab. Hmoob nom Hmoob tswv los kuv tsis tau ua, Amelikas nom tswv los kuv tsis tau ua, ua thawj noj thawj coj kuv tsis tau ua, tab sis hauj lwm nom hauj lwm tswv kuv kuj tau ua zaum puav lawm thiab. Yog hauj lwm Hmoob xwb na, kuv yeej paub txog tus qauv, tus lwj lwg me ntsis me ntsis lawm thiab. Ces lawv tham tham tuaj ho sib sib nkag siab ces nim no Yaj Sis Loob hais tias nws nyob teb chaws Nplog nws muaj cai thiab nws kuj tau cai los ntawm nom tswv tau tso txhua txhua yam duab, xws li uas tej niam duab tua neeg lossis duab ub duab no duab mus rau nom tswv, nws kuj tau tso coj los mus tham rau saum YouTube. Tab sis raws li qhov kuv nkag siab peb ua YouTube no, peb tsis tas yuav tau tso cai vim xov xwm no yog lawv thaij lawv pom tej niag duab xwb koj muab coj los mus tham tau kawg. Tab sis yog koj muab lawv cov clip coj los mus tham mas yuav tsis tau vim rau qhov tias clip no yog lawv thaij koj yuav siv tsis tau lawv cov clip. Muab hais txog cov duab, yog tias leej twg muaj tswv yim tham li cas kav tsij tham. Muab txog ntawm Tooj Thoj, vim tias tus duab ib zaug no phem dab tuag dhau lawm ces lawv thiaj li muab tus duab zoo zoo nraug thaum ua nab loob phab ej hu nkauj ntawd coj los dhos hais tias tus no yog tus tua neeg ntag no xwb. Txawm yus nkaus los yus hais tias yus muaj qhov kev phem los tej zaum lawv yuav muab yus tej duab puag thaum uas nim no yus tseem hluas hluas li yus no coj mus tso xwb, lawv yuav tsis muab yus qhov duab phem, lawv yuav muab ob qho no sib dhos coj los tso ua ke. Ces ib qho no yog yus twb phem lawm ces yus tsis tas yuav npog yus lub qe lossis yus tsis tas yuav npog yus lub txim. Raws li qhov kuv hais ib yam li uas Saub Ntsuab hais kuj yog lawm thiab. Yus twb tsis yog, tej ntawd twb tsis yog hauj lwm nom tswv na. Tej YouTube no yog peb cov Hmoob ua, peb cov Hmoob ua, peb hais lus Hmoob rau peb cov Hmoob paub xwb. Nom tswv twb ua hauj lwm tag, nom tswv mus nom tswv lawm. Nom tswv muab ua ntaub ntawv khaws cia, yog lwm hnub tsis muaj teeb meem los tseg, lwm hnub muaj teeb meem nom tswv mam li muaj tej ntaub ntawv no rov qab tuaj sib hais plaub xwb. Muab txog hais tias tus tij laug Tooj Thoj no nws tua neeg hauv no es yuav ua teeb meem tag npaum li no, kuv hais rau nej tias nej cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb, tseem ceeb yog cov YouTuber, nej ua zoo zoo saib. Kuv saib muaj ib txhia uas cov lawv tsis caum xov xwm no ces lawv kuj tsis quav ntsej txog nej cov xov xwm ko, tab sis cov neeg uas lawv caum xov xwm, lawv saib nej tuaj sib cav sib ceg txog qhov teeb meem uas Tooj Thoj no kuv saib tias tsis tsim nyog na. Yog li ntawd ib zaug no kuv Pheej Hmoo thiaj li tau tuaj hais ib lo lus no kom cheem nej ob tug tij ua siab txias txias, muaj ib zaug los maj mam sib hais. Xws li ob peb hnub dhau los kuv tsis paub tias ib zaug no nej puas tau sib haum, tab sis nyias ua dab tsi los nyias ua nyias na. Koj txawm cem leej twg los koj cem koj na, koj txawm mus rhuav leej twg los koj rhuav koj, txawm mus hais leej twg los koj hais koj, koj txawm tias ntiaj teb yuav nphau es av yuav tseeg es nim no ntuj yuav pob no los koj hais koj qhov no na. Mas nyob rau yav dhau los kuv pom tau tias peb tus Yaj Sis Loob no nws kuj ua tau ntau yam xov xwm zoo kawg nkaus thiab. Muaj tej qho nws kuj hais li Nyab Laj hais uas ngày tận thế yom, ntiaj teb kawg thiab ntawd, nws kuj muab tau tham tej yam uas txaus ntshai kawg los hem peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab. Tab sis kuv saib Saub Ntsuab na, nws ua nws tsis ua li ntawd na. Nws kuj yog tham txog ncaj nruab nrab xws li kuv thiab xwb. Nws kuj tham ncaj ncaj hauv nruab nrab li ub li no, kuj yog hais tias tham ua ib txoj kev kawm kev sib qhia xwb. Qhov no kuv ntseeg tau lawm hais tias Saub Ntsuab tsis tau tham txhaum rau Yaj Sis Loob. Qhov Yaj Sis Loob tuaj hais Saub Ntsuab, qhov ntawm no ces kuv tsis paub tias yog vim li cas nws thiaj xav li cas nws thiaj tuaj hais. Vim tsis yog Saub Ntsuab ib leeg tso, peb sawv daws tso. Thaum uas cov khib tshwm plaws kiag xwb no peb twb tso ua ntej nej lawm, tab sis peb twb tsis hais, vim rau qhov hais tias Tooj Thoj nws yeej muaj lub txim tua neeg lawm, ces peb muab tso los yeej tsuas tsis muaj teeb meem. Qhov no peb tso ib txoj kev kawm pub rau cov Hmoob ua ib txoj kev kawm lwm zaug, tsis txhob ua li ntawd lossis muaj tej tus neeg pib ua li ntawd ces peb yuav tau muab nws tshem lossis peb yuav tau muab nws coj mus kaw lossis yuav tau muab nws coj mus yos rau nom tswv kom nom tswv mam li txiav txim rau tus tib neeg ntawd xwb, lossis nom tswv mam li coj mus kho mob no na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob xws li tias hnub no ces kuv tuaj no ces kuv xav tias faj me ntsis lus no mus rau Saub Ntsuab thiab Yaj Sis Loob li ntawd xwb. Kuv tsis yog tuaj tawm tsam lawv lossis tsis yog tias yuav tuaj hais li ub li no ua rau lawv txoj kev tsis sib nkag siab no loj zuj zus tuaj kom lawv yuav ua plaub ua ntug. Tab sis kuv muab saib mus saib los kuv nkag siab tau lawm tias Saub Ntsuab hais kuj tsis txhaum, Yaj Sis Loob hais kuj tsis txhaum, tab sis hais tias yog qhov yog no ces thiab kuv ntseeg tau tias Saub Ntsuab nws yuav yog 50 50 lawm na. Ho Yaj Sis Loob kuv tsis paub tias nws qhov nws hais yog yuam kev cas. Qhov nws hais mas nws hais tias yog nyob nyob peb lam muaj ib tug neeg tus duab coj los mus hais es tsis tau kev tso cai ntawm nws ces peb yuav raug txim. Tiam sis tus tooj no tsis yog tias nyob nyob es peb lam tau muab coj los mus tso lossis sawv daws cov YouTuber ces lam muab coj los mus tso na yom. Tus Tooj Thoj no nws tua neeg hauv noj, nws yog ib tug neeg uas tsis meej pem lawm ces sawv daws yuav tsum tau muab coj los mus tham qhia neeg ntiaj teb kom lawv paub hais tias ua cas ib txwm hnov cov laus hais hais xwb ua cas zaum no es pom Hmoob noj neeg tiag tiag. Mas yog qhov tias peb twb tsis txaus ntseeg nyob rau peb lub siab li na, zoo li npau suav xwb, tab pom cov khib thiab pom cov uas duab cov kwv tij Hmoob Nplog nyob rau hauv las 52 lawm tso tuaj no no ces hu txaus ntshai tiag tiag li, tib hmo nkaus xwb thiaj li kub tshaj plaws. Thaum ntej Tooj Thoj nyuam qhuav tua neeg hauv noj kuj tsis tau kub thiab, txij li thaum Tooj Thoj tawm suab tuaj cem cov neeg YouTuber no ces tag nrho xwb ces kub tshaj plaws, txog hnub no nej yeej tseem tsis sib haum. Tab sis kuv muab xav mus xav los hais tias Saub Ntsuab thiab Yaj Sis Loob tsis tsim nyog nej los sib cav sib ceg txog qhov Tooj Thoj, vim Tooj Thoj yog tus neeg tsis meej pem lawm. Yog li nej txhob xav tias lawv raug kev txom nyem ces yuav hlub lawv. Tus neeg raug kev txom nyem tiag tiag yog tsev neeg Hmoob Xyooj na. Luag nyob zoo noj qab, luag noj qab nyob zoo luag twb tsis ua li cas, nyob nyob yus muab luag tej me nyuam ces mus tua pov tseg li no. Mas nws yuav tham txog qhov tias noj qab nyob zoo, luag nyob luag es cia muab luag duab coj mus tso no mas nej yuav tham txog tsev neeg Hmoob Xyooj mas thiaj yog cov tsev neeg uas ntxim hlub tiag tiag. Ho yog nej muab tuaj mus cas txog lossis tham txog qhov niag duab ntawm Tooj Thoj, kuv xav tias Tooj Thoj luag tsum muab tso li ntawd kom lawv ua ib txoj kev kawm pub rau sawv daws xwb, tsis yog tias muab thuam na. Qhia rau nej paub li ntawd xwb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov me kwv tij Hmoob. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov Hmoob uas nyob rau hauv YouTube. Es hnub no kuv Pheej Hmoo kuv tau tuaj tawm cov lus no vim kuv pom tau lawm hais tias lawv kuj sib cav sib ceg kom muaj ib qho tias lawv kuj sib hais tsis sib haum thiab tsis sib nkag siab, yog li lawv thiaj tuaj tawm me ntsis li lus li ntawd. Tej lus no kuj tsis yog hais tias yuav yog lus yuav ua rau neb ua yeeb ncuab lossis yuav tias ua li no tas ces neb tsis sib hlub es neb yuav ua yeeb ncuab tsov rog saum YouTube lossis li cas. Kuv ntseeg tau tias neb yog ob tug neeg txawj xav, neb yog ob tug neeg uas xav tag mam ua, xav tag mam noj, xav tag mam hais, tsis yog tias noj tag mam xav, hais tag mam xav lossis tias ua dhau lawm yus mam li xa, qhov no yog qhov yuam kev. Nej yog ob tug neeg loj lawm, kuv ntseeg tau lawm hais tias nej yog ob tug neeg txawj xav hnub nyoog ntau lawm, nej txawj xav tshaj peb cov neeg uas nim no tsis tau paub dab tsi no no ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Hais txog ntawm hlob Saub Ntsuab los kuj zam lub txim thiab, Yaj Sis Loob los kuj zam lub txim pub rau kuv thiab. Hnub no kuv tuaj tham ncaj ncaj nruab nrab rau peb sawv daws kom nej ob tug ua tib zoo xav, ua tib zoo hais tig los rau los ua kwv tij, tig rov qab los ua phooj ua ywg, peb yuav sib sib hlub nyob rau saum huab cua saum YouTube, ib leeg yuav txhawb ib leeg, ib leeg yuav pab ib leeg na, ob tug kwv tij ob tug hlob na. Kuv pheej hmoo muaj lus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.